Kus me oleme täna? Tihemetsas. Eesti meistrivõistlustel. Mis siin toimub täna? Täna toimub kulla andmine Eesti meistritiitli peale. No miks sportlane? Sa pead ikka... Väikse koera hommikul kohe. See ei oska olla ju. Ei oska. Nurga tagant välja. Oi, keda ma näen. Ma mõtlesin, sa oled ära kolinud Eestist juba. Et sul tuli kuskil parem teema üldse. Ei ole. Ikka Eestis või? Ikka Eestis. Ma mõtlesin, vahepeal läksid tülli. Käi. Juhtkond ütles, et need on igavad videod, siis ma ei tulnud. Ütles jah? Jah, niisugused ei ole mõtet nii palju teha. Räägi mulle, ma räägin selle juhtkonnaga. Maja pole midagi veel. Üks punkt vähet jah. Võitja võtab kõike. Võitja võtab kõik ja täpselt nii ongi.
Ma vaatasin jah, mitte ühtegi head läbakit ei näinud. jah, no mitte lükatud, ma ei tea, need ongi viimasel siuksed kogu aeg. Mõni aasta tagasi olid ikka mõlemad, need ikka teravamad nagu. Praegu on mingi kuradi. Vaatasin, see suurem oli ikka nii madalad lendasid. Väga Pole mõtet seal isegi midagi teha. Pole vaja riskida. Ma ei tea, kas nüüd riskida, aga seal nagu ei ole nagu reaalne väga normaalselt lasta. Õlg kannatab küll. Praegu saab sõita jah. Vaatame, päris siuke füüsiliselt raske tuleb ainult noh. Et see, et siin nüüd 2 nädalat ei ole põhimõtteliselt sõita saanud, see on siuke teeb asja raskemaks, aga vaatame. Annan endast parima noh. No aeg oli päris hea seda. Ma ei tea, mitte kõige parem nagu, pole 2,5-ga üldse sõitnud jällegi, viimati sõitsingi seal Pärnus põhimõtteliselt. Ja nüüd ma käisin proovimas üleeile, aga ega ta väga ei jaksa minna noh. Võrreldes sellega, et kuidas see 3,5 ikka nagu läheb normaalsemalt noh. Sellega niimoodi, et kui mõtled, et hakkad kallutama ja gaasiga päästad ära, siis ta ei päästa või siis sa, ma ei tea, nagu kiiremini peab kurve minema, siis kuidagi saad kallutada. See esimene üleshüpe on ju sinna puta juurde. Jah. Tallis pani räigelt sinna rahvasse. Üle aia või? Ma ei tea, kas tal läks kuidagi nagu crossrat või midagi, ta pani nagu paremale läbi aia. Ei ole nii pauku jah? Kõvasti jah? No kohe läksid peale, ma ei tea. No ma nägin, et kuradi ratas lendas üle aia noh, silmanurgast. Talli, Kristoffer jah? Jah. Ma vaatasin neid ringaegu, vaatasin, et vend sõitis mingi suht kiire aja, siis ma mõtlesingi, et ta ikka pakub üle kogu aeg noh. Et jah, peaks natuke rohkem võib-olla kontrolli all hoidma asja, siis saab nagu rohkem järjepidevalt sõita ka, muidu peab kogu aeg neid 2 kuisid pause vahele tegema. Midagi pole muutnud täitsa kuidagi... Unine või? Ma ei tea ja rada oli ka nagu hästi tehniline. Väints on siin head tööd teinud, kasnud kõvasti. Okei. Et ta on siuke pehme ja tehniline ja vallid ja kõik katki söödud ja... Ma tein 2 enam-vähem ringi sain. Teile peitses siin juba? Jah. Magad sõid normaalselt? Jah. Esimene läks kirja, teisega jäi kahru ette jälle. Tuli... 2 sõpra oli. Väike normid jäi ette ja tuli 100 halvem kui esimene aeg. Okay. Ma arvan, muidu oleks mingi pool sõitki äkki paremaks saanud. Noh, ja sul väga vahet ei ole, stardid sa 5. või 7. või... Ühesõnaga, praegu on lihtsalt vaja kuradi solid motod. Oot, hoia nagu sikrit raisk, kuradi, ma lasen need ketti lõdema. Perres mulle ei meeldi see kett. Kuule, väga ei ole aega. No jaa.
Koha mõttes ei tahtnudki teha, ma tahtsin lihtsalt veits venitada. Näed, kui palju Rutkan mütse on või? Ma olen päris mitut näinud ja särki ja värki ja särki ja kvali läks pekki veits mul. Ei olnud kuidagi tunnet sikli peale. Kõik läksid nii välja ära sinna, siis ma mõtlesin, et ma nagu proovin seest poolt, eks vaatab, mis tuleb. Hästi pikk kurv on sinna vasakule, et kui lähebki pekki, siis proovin hoida seal niimoodi sisemist joont ja äkki tuleb enam-vähem mingi normi koha peal kurvist välja. Kui läheb hästi, siis ma saan juhatada. Proovin ilma pingeta praegu peale minna ja lihtsalt saada mingi rütm kätte. Ma arvan, rada on ikka väga raske praegu. Võõras see klassi ära eksinud? No, konkurentsi vähe rohkem, saab võidu seis. 25 Kaiberg on ka kenasti tulemas. Oled Raido Kiisk. Poole sõidu pealt umbes hitis või? No algul oli jama, et ei saanud vaata mööda Micheliselt ja siis veits tõmbas energiat alla sellega ja siis kuidagi kadus rütm ära, pluss mul said kiled, ma ei tea, kas nad tulid korraga ära või igal juhul mingisugune 10 minuti pealt mul olid kiled otsas nagu ja siis
Siis lasid väikse vahe sisse selle jaoks. ja siis tal vist midagi juhtus, ma ei teagi. Ta läks ikka minu arust. Sain 3. ja siis põhimõtteliselt jälgisin seda vahet 4. ja tulin 3. ära, et hakkas ringi enne lõppu seal taga pika hüppe peal, mis seal nukki läheb kogu aeg. Stardilukk igal juhul jäi kinni ja tõmbas puruks ennast nagu. Ja siis et nagu hullemini läinud vaata. Kus sa käpa maha sõid? Sama, lähed lained ära, siis on vasakule üle mäkki üles, alla tulekul, see on lihtsalt, ma ei tea, enda järjest elu õrnatamas esipiturit, aga kuidagi kaugu peal läks libisema ja siis panin kohe plaks alt peale. Keinosem tulin järele ja nii väga tahtsime teha, nii väga tahtsime. Näe, oli. Aga ei, teine sõit on ees, eks makus ka nüüd on peal ja nüüd võimalusi on. Kaartisega ei on nüüd. Eks paistab. Tuleb enda parim anda ja eks näha ole. Aga ilus start oli. See oli jah. Jäi peale. Viimase 4 ringiga 10 sekki võtsid. Midagi sellist jah. Nägin, ma nii väga lootsin, et palun ära mine 2 ringile vaatasin. 5 sekki veel. Jõss. See niimoodi pushid. Aga endal oli ka suht raske, aga mis ei teha saab ilma sellise. Tuleb pingutada, ega selles suhtes üks sõidusõit on veel, üks sõit ja see loeb. Mina pean minema lausa võtma nüüd juba võistluste sekretär.
Tanel Leok liidrina selle sõidu lõpetab, Roosjärv on tema selja taga kuskil mingi apsaka. No nii, sõberpalu kännik. Ei kuule juba aplausi. Ja Kahro kindlustab ära 3. Rusma 4. kohaga lõpujoonel. Lõpp hästi, kõik hästi täna ja selles suhtes, et peale esimest sõitu olin nagu kas just pettunud, aga nagu selline natuke vihane enda peale, et ma tegin lihtsalt nii lolli vea, et ma esimesel ringil võtad overshoti ja siis kukud, aga lihtsalt piduriga alt ära. Ja siis ma mõtlesingi, et ma pean nagu seda tegema, mida ma armastan ja mida ma oskan ja ma tahtsin reaalselt Eesti meistriks nii väga tulla. Ja ma tegin selleks kõik ja tuli lihtsalt. Nii hea. Matsuks viimased ringid ikka lasi järgi või tal sai ennem võhk otsa? Ma nüüd ei teagi, kas ta aitas mind või lihtsalt oligi, sai võhk otsa, sest et ega mul oli see, et ma vaatasin, kas ta nüüd jääb natuke maha ja tahab uuesti rünnata, siis ma ka maha ei lasknud ja siis, kui viimane ring oli, ma nägin vahend sees, siis viimast pool ringi lihtsalt niimoodi süda hüppas, palun tsikkel jää terveks, on ju. Aga kõik lõpp ja kõik ja. Õnnitlused Eesti meistrile. Aitäh ja suur aitäh Karl Lõbusele ja muidugi oma vanematele suurtele sponsoritele, aitäh. Ja võtame päeva kokku nii, et saime väikse kaunistuse veel kannika peale ja esimene sõit oligi. Start oli õnnestus enam-vähem, olin teine. Siis kohe Hardiga hakkasime ees seal pushima ja aga läksin ka natuke liiga uljaks, et seal ühe hüppe peal hakkasin läbi laskma ja kuradi, ma ei teagi täpselt, jalaraud vist käis vastu maad ja viskas paremale minema ja mõlemad jalad taeva poole ja aga natuke halvasti läks, tsikkel kukkus kannika alla ja nüüd on kannikas auk sees. 10 päeva natuke paremat ja paranemist ja siis on kõik korras jälle. Siinkohal tahakski Külvarit tänada, kes me kokku lappis siin raja ääres kohe, et ei pidanudki Pärnusse minema, see oli positiivne tänase päeva jooksul, aga no ülejäänud ega midagi paremat enam ei olnudki. Mis mingi 14 õmbest olema võisin, jah? Ma ei teagi, ma ei ole kokku lugenud, et ükskord ära hakkama võtma, siis oskan öelda täpselt. Aga kindlasti võtsid ikkagi maksimumi, et 3. ära lõpuks. No seda küll, et tegin seda, mis teha andis, et igaks juhuks käisin teine sõit ka korras võitmas, et ikkagi kindlustada see 3. koht, et tegime, mis teha andis. No nii, ja Eesti meister Veskaja. Kuidas sa oma tänase päeva ja selle Eesti hooaja kokku võtaksid? Tänane päev oli väga pingeline minu jaoks, et ma väga tahtsin seda Estikate tiitlit endale saada, et 7 aastat on nüüd vahepeal. Siis oligi päris paljud kiired Eesti putid olid kohale tulnud täna, et punkt oli seal vaja jagada ja minu õnneks siis nagu Kareli kahjuks, tal tegi apsaka, kukkus ja siis ma sain vähe rahulikumalt hingata peale esimest sõitu, et ma tulin 3. üle joone ja siis teise sõitu minnes oli vähe nagu kergem elu, et mul oli vaja lihtsalt üle joone tulla. Aga esimene ring Hans Priidel tegi natukene väikse apsaka ja siis tema sikkel lendas mulle esirattasse, et mul ei olnud nagu kuskile minna. Ja järsku oligi nagu ratas käest läinud ja leidsin ennast ilusti mullaproovi võtmast. Ja siis tulin ilusti, ütleme, seal 10. või 6. või mis ma tulingi lõpuks. Et pingutasin, aga kahjuks, et esiamordi kaitse oli ka viga saanud. Järsku käis üks latakas läbi mul, see tõmbas vähe nagu seest õõnsaks. Et siis mõtlesin, et tule kindlasti üle joone ja lasin rahulikult, et nagu kindlasti oleks tahtnud täna Leoki Roosjärvega koos nagu 100% anda, et mitte midagi nii-öelda joonele, aga mul oli natukene rohkem kaotada, selles mõttes see tegi minu sõidud natukene pingelisemaks, et ma ei saanud nagu vabalt tunda ennast, et täna nii oli, tavaliselt ma ei ole mingi põdejas, aga kuna see tiitel on mulle oluline, siis ma tahtsin selle kindlasti koju tuua. Ja siis õnneks ma seda suutsin ja suur tänu kogu meeskonnale, kes mul selja taga on, et pere, tiim, mehaanikud, sponsorid, et ma näen ise väga palju vaeva, aga kõik inimesed mu kõrval nagu aitavad ka mind väga palju. Ja kuidas siis on olnud oma tiimiga siin majandada? Väga palju tööd, aga see on selles mõttes nagu endale nagu on suur au või mõnus tunne on, et ma näen seda tehtud tööd ja täna tahtsin kindlasti, see aasta tahtsin need Estikad kaasa teha, et seda tiitlit püüda, et eelmised aastad on mul olnud kogu aeg mingisugused muud kohustused väljaspool Eestit, et siis
et lihtsalt panustada, et siin meil on Eestis palju kiireid mehi, kõik sõidavad nagu erisarjades Euroopas, lähevad otsivad mujal asju, aga kui me kõik koos kokku siia tuleme, siis meil on hea punt koos, et ei peagi kuskile mujale üle piiri minema, et ma arvan, et see Estikate tiitel, kui kõik vennad koos oleks, ja siis selle väärtus iga aastaga aina kasvab ja meil on nagu väga ägedad võistlused ja korraldused, et proovime Eestis seda krossi taset tõsta. Aga palju õnne. Aitäh! Päev oli üsna stabiilne, et põhimõtteliselt kõigega võib rahule jääda. Teine sõit läks natuke raskeks, et 2 nädalat ei ole siin trenni saanud teha, et vigastasin õlga, aga sõitudes 3., 4., kokku 4. täna kahjuks, aga Estikate üldarvestus tuli Nemmis ka pronksile, et see on nagu päris hea sooritus, et ütleme, hooaja põhieesmärk sai täidetud, et esi-3 Estikatel tulla ja sellega on nagu rahul. Paar nädalat enne seda etappi panid sinna korraliku mullaproovi, et kuidas sellega oli? Ei, see ei olnud nagu mingi eriti hull kukkumine tegelikult, et ma käisin põllureal trennis ja pidurduse peal läks isi otsa alt ära ja õlaga maasse, et siis kohe sain aru, et midagi nagu halvasti, et mõistsin algul äkki rangluu või midagi, aga tegelikult õlakapsli sidemed, siuke venitus, et siis ma 2 nädalat trenni ei teinud, käisin proovimas nüüd kolmapäeval ja kannatas enam-vähem sõita, et ta on natuke valus ja peale sõitu nagu eriti nõrk, aga teipisime õla kinni ja sai asja ära teha, et lähme homme ja proovime lätikaid ka, et seal ma olen 4. praegu, et proovib kuidagi ära sõita. Et annan ennast parima seal ka. Said tämmi või? Mis sa vaatama pooltund? Miks või? Kas nagu sind või sind kui haiget? Mõlemad! Ma nüüd tulin ja ma endal siin keskendun sellele võistlusele, proovin nagu saada kuidagi joone alla normaalselt sellele asjale. Mul on terve päev ka suht sama olnud. Imelik tunnevärk, sealt rütmi pole saanud. Siis ma sain selle teise stardi nagu päris hea. Siis ma seal Tanniga panin seal võidu ja siis esimene kurv vasakul, mis metsas on, vaata. Vasak kurv peale pikka jooksu. Seal ma läksin nagu, Tann läks sisekurvi. Ma ei hakanud talle järgi minema, läksin väliskurvi ja siis sealt kuidagi lasin nii pikaks, et läks traktori valli peale ja siis sealt edasi oli suht rodeo nagu. Aga see oli nagu enne seda jõnksakat, mis seal on või peale või? Enne jõnksakat läks rodeoks ja siis jõnksakasse või? Ei, jõnksaka tegin ära. Maandusin gaas peale ja siis läks traktori valli. Ja siis kuidas see kukkumine välja nägi? Ma ei tea. Panin mingi peaga maasse nagu ma ei saa midagi aru, kui ma kukkusin nagu sellegi lihtsalt mingi iga pidi. No vähemalt ju ühes tükis nagu. Põiale liigub. Ebareaalne nagu. Teed mingi enne just pulli pärast ja siis vahel mingi üle mütsi. No see on see, et pulli pärast siis peaks võib-olla proovima nagu natuke rahulikumalt võtta, et Tanniga pole mõtet päris kohe hullu panna, vaata mingi. Vali mehi lihtsalt, kellega kaklema lähed. Ma ei näinud kellegi kaklema, juhtusid. Ei arusaadav. No tundub, et oleks võinud hullemini minna, nii et selles mõttes positiivne. Hullemini saab alati, paremini saab alati. On mis on, kahju, et nii läks lihtsalt. Vahepeal siin palju Saksamaal võistlemas käinud, et üle pika Eesti selle Estikatele. Jah, sai Saksamaal käidud, et kuigi pidin võtma ju rahulikult, aga tuli niisugune võimalus, et Saksa meistrivõistlus sõita ja just nagu poiste pärast sai see otsus vastu võetud, et mõtlesin, et naudin rohkem seda sõitmist, aga siis nagu ei tulnud väga sellest midagi välja, et sain poisid ka sinna nagu tiimi ja saan nagu sellest tuge, et poisid saavad varuosajuppe ja asju, et 2 poisid sõidavad, siis nii kulukas see teema, siis pidin ennast ohverdama, et ma mõtlesin küll, et ma ei ole väga nagu vormis aga niimoodi nüüd, kui seal tiimis olen, siis peavad ikka trenni tegema ja siis vaikselt olen siin kogunud ennast ja minu meelest viimasel ma pidin veel KTM-ile ka testima midagi, siis sai väga palju juba sõita ja ainult ülesmäega on praegu läinud. Oli võrreldes eelmiste etappidega kohe näha, et teine minek. Jah, et selles mõttes on nagu tunnen ennast hästi ja järjest paremaks kuidagi läheb, et enesekindlamaks ka, et see on hea ja
siin, ma mõtlen ka, et juuniorite MM on ära, siis saab korralikumalt viimasteks Itaalia või see Saksamaa meistrivõistluseks valmistuda, et see juuniorite MM on poistele anda, see on minu jaoks nagu tähtis, et vaatan, kuidas see ära teha ja siis ma hakkan ise tööle rohkem. Mis vaated siis juuniorite MM-ilt on? Kui sa 25-ga Sebastian Finari saab juba ja sealt punktid võtad, siis ma olen väga rahul ja Travisel ma näen, et on väga reaalne olla 10. et kui ta on mõlemad sõidud kas või 9-9 või 10-10, siis ma olen sellega väga rahul, et see on ikkagi maailmameistrivõistlused, et USA-st igalt poolt tulevad inimesed kokku, et algul mõtlesin küll, et sellest saab nõrgem võistlus võib-olla kui Euroopa finaal, aga nüüd, kui nimekirja vaatan, siis on nagu päris kõva võistlus. Kes need silme torkavad nimed seal nimekirjas on? Ma arvan isegi see tegelikult hollandlane Toensen, kes oli euroopakatel teine, on ikkagi kõige õvem kärbes siin, et liiva peal ka ja kuigi see Vita Marek tuleb ka, aga ma arvan liiva peal see Toensen on millegipärast võib selle asja ära võtta. Noh, seal on muidugi jällegi olemas saris, nad kõik muidugi suured poisid, et keegi mingi väikene poiss sees minema ära saab ja need kui võitavad, siis võib segada kaarte, aga noh, ma arvan, need ikkagi suudavad oma jõu ja selle kiirusega oma võtta lõpuks. Aga edu ja tänu. Eestikate viimane etapp. Värskelt Opilts peaaegu. Jah, 2 nädalat, vabandust, tahtsin valetada. Tahan ennast ju ädisemaks teha, kui 2,5 nädalat tagasi oli käeopp, lõigati siit mingisugune luu välja. Ja nüüd otsustasin, et tulen teen väikse sõidu enne tähtsaid Rootsi meistrivõistlusi. Järgmine nädal siis on 2 rootsikate etappi järjest. Nagu laupäev pühapäev? Jah. Aga ütleme, et ei olnud hullu. Esimene sõit muidugi, selles mõttes raske oli, et ei hakka üldse salgama. Seal Toilas eelnädal käisin, siis oli sile rada ja värgid on ja seal kõva rada, pole probleemi. Aga täna oli päris raske ajasõidus lihtsalt kuidagi ei suutnud ringi ära teha. Esimene sõit sõitsin mõistlikult, sest et teadsin, et ehk teiseks sõiduks on natuke parem. Käsi on ikka nõrk, no midagi pole teha. Raske rada, siis ta oli nõrk. Aga no teine start sai stardis vähe paremini minema, siis mõtlesin, et hea küll, et eks ma proovin. Et kui ära väsid, siis või saan käsi ei pea, et siis võtan hoo maha. Esimesed 3 ringi seal sõitsin poistega võidu ja ringaeg oli ka okei. Siis vajutasin meelega suretusnuppu ja siis teeskrisin, et tsikkel läks katki ja siis tulin maha. Tegelikult ei oska öelda. Ma ei tea täpselt, mis värk oli, aga ei saanud edasi sõita. Aga käsi iseenesest täitsa normid pidas. Eks ma selle tempoga poleks kindlasti vastu pidanud seal ees nende poistega, aga vähemalt ma sain selle hea tunde, et tean enam-vähem, mida oodata Rootsist ka, et seal need poisid on ju umbes sama kiired on ju ja ma 3. koha peal hakkan sõitma, siis vähemalt mul on pilt ees selleks nädalaks, et kui kiiresti ma päriselt sõitma pean hakkama, et siin trennis käid ja kergematel radadel, siis ju ei saa pilti selgeks. Esimene ring nägid vähe seiklusi ka, et räägi nendest. Esimene sõit, jah, nägin seda Priidli mootorratast, aga Priidlit ise ennast ei näinud. Seal taga oli jah, mäest alla minnes, seal on päris aukus pidurdusmaa ja vasak kurv. Ma ei tea, kas ta siis väljast kuidagi läks ja siis ma ei tea, mis ta seal juhtus, igal juhul ma hakkasin minema sinna Sinka-Vonkasse ja siis ma nägin, et Priideli mootorratast tuleb reaalselt minust mööda. Aga ma poissi ennast ei näinud. Ma loodan, et tal on kõik korrast, ma ei tea. Ma ei tea, Põidla kaljust nendega, aga pigem suurem löök on peale. Aga rada oli mehine täna. Rada oli ülikihvt ja kahju, et ma ütlen veel kord, kahju, et ma sellisel hetkel Pärnus viga sain, sest et vägevad krossid jäid sõitmata. EM ja Rootsi MM-i sõitmata ja ega tänagi. Sellisel rajal kiire olla ja et tulemust teha, sa pead olema tugev. Et sa võid paar ringi seal laperdada, nagu ma laperdasin, aga ega selge on see, et sa ju võidu peale niimoodi ei sõida. Aga mis seal ikka, see on osa motospordist ja ma arvan, et kõik saab hästi. Ütleme, et tegelikult tahaks aasta lõpuks või hooaja lõpuks Eestis, kui käsi peab, tahaks
poistega ikka võidu sõita veel ja mis teine asi on veel, et ma hakkan nüüd Gotland Grand Nationaliks valmistuma. Gotlandile sain kutse koos Rootsi Kawasakiga ja nüüd otsustasin, et ikkagist lähen, et eks ma mingi hetk hakkan kestuskrossi sõitma ja. Seal on vist see 3 tundi või rohkem oli ju? Peaks olema vist 3 ja ma ei tea, kas 2 või 3, aga rasked igal juhul on, ma tean. Või teistmoodi. Et see aasta sõidame ja siis järgmine aasta vaatame. Kas sõidame Rootsikaid sõidame kindlasti, aga tahaks Eestikat ka kaasa sõita ja ma ei tea, see viimane Eesti meistritiitel on nii kaua aega tagasi. 2019 jäin väga napilt ilma 1 punktiga, aga tiitel oli 2011, nüüd on siis juba üle 10 aasta meelest. Aga noh, poisid on kõvad, ega siin niisama võtta ei ole midagi. Et võita selleks, sa pead ikka head sõitu tegema ja ega selles mõttes on vägev. Sa oled ju mõnel rannakrossil ka käinud? Ma treenisin rannakrossiks, aga siis see Covidi jama tuli peale ja siis ei saanudki võistlema. Jäi ära kõik, lükkus edasi ja nüüd ma siis tulin tagasi eelmine aasta. Me keskendusime rohkem siin kandis sõitmisele peale seda pikka vigastust ja siis krossi asjadele, aga ma olen täiesti kindel, et ma lähen sinna tagasi. Sest et vanus on, ma olen selles mõttes veel noor, et kunagi hiljem on aega sõita rannakrosse, Prantsusmaal näiteks ja seal, ma arvan, see on täiesti tulevikuala, nagu päriselt. Ma mõtlesin ka, et kuidas Eestis rahvast krossirajad saada, et kui oleks rannas. Jah, see on kindlasti, aga ma ei kujuta ette, jah, kusjuures see on päris äge idee. Eestis ei ole ju rannakrossi tehtud. Et saaks, on linna lähedal, rahval on väga 3 sammu tulla. Kus sa Eestis teed sellise asja? No näiteks? Stroomi rannas. Kui võtad, kui load välja, et ma arvan, Pärnu rand oleks võib-olla täiesti siuke, nagu sa natukene on seda maad, veepiiri ja Stroomi rand võib-olla. Ma arvan, kui tahta leiab me selle koha ka. Kusjuures on hea idee, nii et kes seda vaatavad, siis võiks selle ära teha ju. Meil ei ole seal Väike-Maarjas mereäärset randa. Meil on Porkuni järv.